Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Ruáingga duniyar uore basi asó de báiyain. Baáre bútore cerof hé uggúa estemal goríbo de Ruáinggare. Ar aam Ruáinggare aijja lóti hoói dir báiyain, tuáñra zettór mazé Kuran cíkka nófo, tuáñrar ulama ókkole zettór mazé tuáñrare imanot durbol gorí raikké, hétolla tuáñrare ze honó rastar mazé loi zaiyóre, oboidó motót loi zaiyóre estemal gorí farer. RSO yó farer, Mog bagi yó farer, militeri yó farer, Islami Mahaz ó farer, ze honíkiye farer. Hétolla onoráre yá thaim zettóran fai héttóran cerof de asé nái, tuáñrar izzotolla de, tuáñrar raitolla, Allaré siníballa, Allar jomaátoré siníballa. Fode kuli fi ibadi wa de kuli jonnati. Allar gulam boniyóre Allar jomaátor máti ham goró. Ibá honó cóndo sára jomaát. Zibá jomaát tuáñrar uore Allaye de asé de uggúa niyamot diyé, ibá tuáñrar uore Allaye niyamot diyé de jomaát, ibá honó cóndo sára. Ibár zimmadar fimmadar hín gulí maro. Ó zimmadar eén goijjó hín, hín gulí maro. Hálas, hín Allar bisar Allaye gorí félaibo. Híbar fúañti jomaát ibár mazé zibá niki militeri cif boinné, ibá mumen, híbar fúañti zibá zimmadar boinné, híbare elómor etebare, Kuranor etebare musáada goríbolla, sáaijjo goríbolla, zibá Moulana Mustak sáb asé, ibá uggúa alem, boro alem, Ruáinggar, Ruáinggar báiggo. Onorá jomaát ibáye zendilla hoó, endilla estemal óiba de. Túñkine eén hoiyé, Abdur Rcide endilla hoiyé, Basime endilla hoiyé, Hasime endilla hoiyé, Ibrahime endilla hoiyé, íkka no saiyó ar. Ettefakor elan goijjé, ondilla goijjé. Ettefak zetodin Moulana Mustak sábe elan no goré, Amire Muhtarom zetodin elan no goré, etodin honó ettefakore dam no diba. Allar Kurane mana goijjé. Boóut zone boóut dhoilla natok e gorí óre Ruáinggare hótom goríbolla saibó. Kiyólla Ruáinggar tonzim de asé, kuwotdar ói no faribólla. Ín beggún gulam ókkol, Ruáinggar gulam ókkol. Ín beggún oinno koumor gulami goré de. Ruáinggar bútore dalali goré, dalali sára elómdar beci hom. Beggún dalal. Kiyé LUG-r dalali gorér, kiyé Mog Bormar dalali gorér, kiyé de asé de Bormar militerir dalali gorér, kiyé Mogor dalali gorér, kiyé RSO-r dalali gorér, kiyé Islami Mahazor dalali gorér. Walla, ín hon kisimor dalal de ín. Allar Kuran buzíta bóli tuáñra ottaita de, walla, añí age ín no buijjílam, Ruáingga filmiya beggún gom buli táitam. Walla, Allar Kuranore kessú buzí faranor zoriya Ruáingga hoddúr dalal de ar buzí faillám de. Bilkúl Allaye mana goijjé de koum íbare biccác no goríbolla, Mohsinore biccác no goríbolla. Saiyó báiyain. Ze zeén óibo hók goi, militeri gereftar goillé ítarar issá, militeri gereftar no goillé ítarar issá. Añárar ham añárattú gorí tábor de honnúa. Zibá uggúa Allar jomaát, onorar uore Allaye niyamot diyé, niyamot íbare kodor goró. Zodi se Allah niyamot diyé de yíanore zodi tuáñra niyamot buli hoiyóre inkar goródde óile, niyamotore zodi niyamot no buli inkar goródde óile, tuáñralla foroborti beci de asé, sáñzaye, duniyait asé, akératot asé. Allar niyamotore eri no diyó, yián ekkán tuáñrar uore zobordos Allaye niyamot diyé, e niyamot yiánor dam do. Allar jomaát íbar fúañti sáñti boniyóre, onorá híbiye ziyán hoó, híyanor mazé estemal ó, ettefak, ettefak, inde asé de bad di félo, ettefak no lage. Ettefak, ettefakor elan beggún añárar Moulana Mustak sábe goríbo. Ar Bangladecor hókumote zodi añárare eçe ettefak goríbolla ulama ókkol di feçádde óile, zibá ontorborti sorkar ehón asé, íbiye zodi ze ettefak goríbolla Bangladecor torfóttu, Bangladecor bála zodi ze ulama di feçádde óile, hítarar hotábattári fúno. Añárar ulamar hotá tuñí no fúinno. Añárar ulamar bútore beggún beimani ar munafiki. Ítara Bangladec, Arkanor mazé fonná goijjé de no. Madarasa ín toba gorí félaiye de. Madarasa toba goijjé de. Madarasa toba goijjé de. Kessú fonná goijjé de no ítara. Arkanor mazé bos madarasa sol sur goijjé né, thiañ sur goijjé né. Baade madarasa loiyaré hókumotot de asé de naingari goijjé. Kene kessú sekretarир fúañti, kessú fúetar fúañti, kessú itar fúañti, kessú itar fúañti. Hítarar elóm hétolla íne has no der. Zodi se Bangladecóttu bála ulama ókkol di feçáile onoráre ettefakolla zodi se toiyar goródde óile, hítarar hotá fúno báiyain. Hítara uaz duain fúniyóre onorá Allar waste ettefak ó, Allaré jamator fúañti miliyóre Arkanolla ham goró, beci din no laibo, beci din no laibo. Selec dóriyóre hoidde beci din no laibo, incállah. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe my YouTube channel.